Ima ko len de, len de bro. Check it out. Wow, wow. Ni kha ei vlog hei sun chu a nih a. Pu tieng hun thlaisung pawlhai an um zing a. Bu le hmehai chu sung hmin a ni ta a. Tuhin a fak chi a bak an ta a. Sak tienghai, naupanghai an insil, an inhliu, an inhelhai chu ka hang vlog a. Tuhin tlang tienga thlai sungna tieng chu ka pan pei a nih. Thlirtuhai popo a tawp chena lo thlir dingin ka hung ngen cheu a nih. Le hi a sukin hang vlog nawk pei ei ta. Pu tieng hun iemani tawk am an la um a, mipui chu an ṭhahnem hle a nih. PYF Dintharhai chu 130 vel picnic-a a fe a nih ti chanchin ei hang hriet a. Khu tienghai khawm khun an um a nih. An sil pawl le, motor shop pawl le. Thlai sungna tieng chu ei hang pan pei a. An thlai sunghai kha ei hung inentir ding a nih. Mipui hmu dingin. Ieng sa sa min sung tawl le? Hi vai, uisa, hi vai. Khawm hang en ei tiu. Uisa. E he, hang chok. Inhnik leng a ti e. Hi PYF Dintharhai vawisun picnic an fe a. Chu chu uisa hnik tawk taka sung a nih. Hi a hi vawksa. Hi vawksa. A ti a. Hin ta bo. Vawksa khawm a um a. E, wow, hnik hmel e. Ei chil a put el a hlak chu. E heu. Le khawm lawk pala sa chu. Le hi, local arsa. Ani. Ka ti, robung te. Robung te ni ka. Sil pawl le. Saw va saw. Tlangval saw mani. Vawisun chu lam tieng a thawk rak naw ning a ti. E, ball tieng pang a lo thawk a ni chu vawisun. An hnel lai khan, thlai sung tieng ngai lo buoi lei khan, video ei lo lak hman naw ni. Bu le ber khawm a tam a nih. Ruo hung sur met a chu Pathien zarin iengkhawm chawk buoi a nei naw a. Thlaihai chu sung zo a ni a. Tuhin a fak chi a bak an ta. Ma khawm hi motor fai tawk takin hung sawp a hung an ta. Inpawlhai thi le vanglai thu chu an danglam khawp el a. Chuleiin chun tara thi ni chun ei ngaidanin Lalpa sipai ṭha tak ni dingin Isu Krista sipai. Sungril lam en i nunna. Nei ro sum le pai zawnga i thlarau. Oh, kata ro.